Guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún keén asó? Acá gorí onora beggún bála asó. Añí foóila cúrur mazé onorare ekkán video deháiyum. Guys, ze video wá saiyóre tuáñttú guccá uçíbo. Ar hás gorí añí ei video ibá saiyóre guccá rakí no fari, ar tuáñre share gorí de ei video ibá. Iín ki sóiyi ham ar naki búl ham? Guys, manúic endilla nise lami zagói fare de né? Tóile añí ek fúça hotá no baraiyum, direct onorare añí video wá dehái. Onora cúndor gorí ekkána gorí fúni saiyó, ei video ibát mazé hon hotágun hoódde. Ar ki hoódde, ita hontará hoódde, ekkána gorí video wá cúndor gorí saiyó, first to end sai diyo, meherbani gorí. Onora fottí ekzonolla request. Tóile video añára saá cúru gorí. Toi hotá hé sobu, toi hoitte hodu, tikke hodu, no dóribi nizore. Tuáñrar enjoy, tuáñra goríbare, tuáñrar foicá loiyare. Hoódde itar Guys, keén laiggé onoráttu ei video ibá saiyóre? Guccá uiththé naki ar gom laiggé? Comment box kúla asé hámaka, añáre comment goríre hoiyó. Ódode añí onoráre guarantee di hoi faijjum, ei video ibá saiyóre onoráttu hás gorí guccá uiththé. Ar guccá uçón sa, because añára social media ziín asé iínoré, social media platform ore nizor gór banai félaiyí, añára fottí din boóiyore saá háide duanor cit banai félaiyí, yíanolla. Onorá ekkána gorí báfi só sai, endilla bura bura gail, endilla hotá ókkol, hóraf hotá ókkol social media mazé hoó za né? No, no za. Social media mani bála kessú tulón ar arek zonoré bála kessú cíkon. But añára dekí de social media mazé galagali. Asóle ki iín háçe de hotá? E hotá iín hoibar cómot ekkána gorí báfi saá foribó. Ar ekkána gorí corom laga foribó. Guys, endilla video iín social media mazé upload goríbar agottú añáráttu yián báfa foribó de, social media añárar gór no, bolke añára social media mazé endilla video ókkol upload goijjí de óile uggúa maincé saibó de no, duwá maincé saibó de no, bolke fura duniyair maincé saibó de. Guys, Ruáingga hotár mazé endilla ekkán bosón asé yá. Ekzonor zoriya 10 zone duk fa. Yá tuñí ekzone goríba de endilla ham, but tuáñr zoriya 1000 zone duk faibó. Asóle ki iín goré de ham? Ar acá gorí añí onoráre ze video wá deháiyi, ei video ibá saiyóre manúic iín hontará de nán tuñí siní félaiyó. Guys, ebar tuñí ekkána gorí báfi só, iín ki social media mazé goré de ham ar naki no goré de ham? Ódode tuñí hoibá, iín no goré de ham, because gail diya hoóde iín añárálla enoughable no. Guys, corom laibar hotá, endilla hotá iín social media mazé hoónnan, gail doónnan, bura hotá hoónnan, maiyafuaindór fúañti TikTok gorónnan. Toi endilla hotá iín social media mazé no hoón sa. Añí onoráre advice uán dito saidde, zeddúr faro eddúr onorá mani endilla video banai ókkolóre bondó goríbolla cesta goró. Ar añár advice óibo de aij foijjonto eddúr, e foijjonto añí video wá céc goríyum. Bála tákiyo, susto tákiyo, Allah hafez, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abar dóilla óiyum areggúa notun video loire. Thanks for watching this video.